Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasoq Kuupik V. Kleist siulittaasutut tunuarniuteqarsimasoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut marlunngormat nalunaarutigaat. Inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitami decembarip naaneraniit maannamut siulittaasuusoq Kuupik V. Kleist atuuffimminit tunuarniuteqartoq Naalakkersuisut nittartakkaminni marlunngormat nalunaarutigaat. Tunuarniuteqarninilu ima tunngavilersorpaa. Pissutigineruara, uanga isumaga naapertorlugu suliassaq ingerlanneqarnissaa, isumaqatigineqanngimmat ilaatigut, ima ilaasortat akornanninngaanniit taavalu formaliat makkua malittarisassakujuu pivallaarnagit kisiannili suliassarpiaa tassalu inatsisissatut missingersuusiorneq, isumaliutissiissusiorneq taakkua pingaarnerutillugit suliarineqarnissaa uanga kissaatigigakku allaffimmiutut sulinissaq pinnagu. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap unitsinnissaa kiisalu isumalioqatigiissitami sulinerup unitsinneqarnissaa pillugu Inatsisartut aalajangiineranniit atuutilersussamik Naalakkersuisut peqquneqassasut Inatsisartut aalajangiiffigisassaattut Atassumi siulittaasup Aqqalu C. Jeremiassenip siunnersuutaa Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit marlunngormat itigartinneqarpoq. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut ukioq kingulleq atuarnerup aallartinneraniit atorfimminniit soraarrapput. Atuarfimmi ilinniartitsisuusimasut arlaqartut KNR-imiit oqaluuppagut. Taakku atuarfimmi aqutsisunik suleqateqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik soraarlutik oqaluttuarput. Taakkuli sammitinnagit Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisoqarnikkut qanoq ittoqarneranik takusaqaqqaalaariarta. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisunit 62-iusunit pingajoraarterutaat ilinniartitsisutut ilinniarsimanngitsut tiimiliiupput. Allallu pingajoraarterutaat Danmarkimeersuullutik. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut ilinniarsimasut 22 amigaatigineqarput. Ukiumilu atuarfiusumi 2021-mi 2022-mi ilinniartitsisut qulit suliunnaarsimalerput. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisuusimasut arlallit KNR-imiit oqaloqatigaagut. Taakku atuarfiup pisortaanut suleqateqarniartarnertik ajornartorsiutigalugu suliffimminniit soraarsimallutik oqaluttuarput. Atuarfimmi ilinniartitsisuusimasut atuarfimmi aqutsisunik suleqateqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarlutik soraartut ilagaat 34-nik ukiulik nukapiivaat. Taanna 2015, 2016-imi aamma 2018-imiit 2022-mut Tasiilami ilinniartitsisuuvoq. Aprilimi aallaqqaataani suliffini qimappaa. Soraarniutima peqqutaa tassaavoq pisortani tullersortaanillu ilaanillu aqutsisoqatigiinni suleqateqarniarnerup kipiluttunarnera taavalu arlaanni siunnersuuteqaraluarluni sugaluarluni ikinnerussuteqartuaannarluni kalaaliulluni. Atuartitaraluami qimattariaqarneri nukapiivaap uggorigaluaqaa. Angajulliit tassa angajullersaat soraarummeertussat misilitsittussat taakkua klasselæreriuffigigaluarpakka. Tassa qimaannarpakka ajuusaarnaraluartoq aamma. Sunniuteqarsinnaanngitsutut ilungersoraluarluni soriarsinnaanngitsutut misigiuarneq taanna qasunartorujussuugami. Tasiilami Alivarpiup pisortaa Jørgen Holbæk piffinni marlunni pisortaavoq. 2016-imiit 2014-imut. Kiisalu 2020 aasaanerani atorfimmut uteqqilluni. Aqutsisut aalajangiigaangata avataaniittutut sunniuteqaqataasinnaanngitsutullu misigisarnini kisimik iluaalliutigineq ajorlugit nukapiivaat oqaluttuarpoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu Jørgen Holbæk ilinniartitsisunut aamma appisaluusisarpoq. Atortuutikka eqqarsaatigalugit naammagittarlunga suliniarusaarpunga misilitsittussaammata taava februaari aallartilaartoq. Ajoraluartumik tassa naammatsippunga pisortatsinnut aamma saaffiginninnissaq oqaloqatiginninnissaq nuanniitsorujussuusarami pisortamut. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut aqutsisullu ataatsimiinnerni amerlanertigut isumaqatigiinngittoqartarnera ukiuni kingullerni pingasuni atuarfimmi ilinniartitsisut sinniisuata uppernarsarpaa. Ataatsimiinnerni sakkortusineqarsinnaasarnikuuvoq sukangarpaluttumik allanik naammattuujuittorujussuugatsigu taamaattut. Oqaluttuariminaangajappoq qanoq, kisianni nuanninngitsumik ataatsimeeqataasunut sunniuttartumik pisoqartarami. Tasiilami Alivarpimmi ajornartorsiutinut tunngatillugu Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut immikkoortortaqarfimmut saaffiginnissuteqarsimalluni ilinniartitsisut sinniisaat nassuiaavoq. Novembarimi aamma uanga sinniisutut oqaluussigama nuukkoorninni. Taava oqaluuppakka, iliuuseqartoqajaanngippat ilinniartitsisorujussuarnik annaasaqarsinnaanermut illilerpunga. Taava ullumikkunngorpoq kisitsisit qulingiluanut qulinut qaqipput soraarput. Tasiilami Alivarpimmi misissuisoqalersoq, misissuinerullu ingerlanerani atuarfiup pisortaa Jørgen Holbæk suliunnaarsinneqarallartoq atuarfimmi sinniisup KNR-imut aamma ilisimatitsissutigaa. Ilinniartitsisut Kattuffiat imak KNR-imit aamma attaveqarfigaarput. Suliamullu tunngatillugu sermersuutulli inunnut ataasiakkaanut tunngasunut oqaaseqarusunngillat. Sammisamiiginnassaagut. Tasiilami Alivarpimmi ukiumi atuarfiusumi 2021-miit 2022-mut ilinniartitsisut qulit suliunnaarput. Ilinniartitsisut 22 maanna amigaatigineqarput. Ajornartorsiut iliuuseqarfiginiarlugu suliaq ingerlasoq kiisalu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aaqqiissutaasinnaasumik Kommuneqarfik Sermersuumiit ujartuisoqartoq meeqqanut atuarfeqarnermullu ataatsimiititami siulittaasup Juaaka Lyberthip oqaatigaa. Maani ilinniartitsisut amerlasuut tikikkaluarnaq aallaqqittarput. Soorlu ilinniartitsisut oqartarneranni tunngavigineqarnerusartut paasivara tassaasut kitaaninngaanniit suliartortut ilaquttaminnut qaninnerusumik suleqqilernissartik imaluunniit najugaqalernissartik kissaatigisaraat. Taamatullu maani meeqqat atuartut ilinniartitsisussaaleqilersarput. Ajornartorsiut Tasiilap atuarfiani ilungersunartorujussuartut soorunami isumaqarfigivarput. Tasiilami Alivarpimmi aqutsisut ilinniartitsisunut suleqateqarniarnerat ilungersunartoq tamannalu pillugu atuarfimmi ilinniartitsisut arlaqartut soraarsimasut sapaatip akunnera una tusagassiorfitsigut saqqummiunneqarpoq. Tasiilami Alivarpimmi pisortamut Jørgen Holbækimut tunngatillugu misissuisoqarnerani atorfimminit suliunnaartitaagallarpoq. Taanna ilinniartitsisuusimasunit isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Inunnut ataasiakkaanut tunngasut uagut oqaaseqarfigisinnaanngilagut aamma oqaaseqarfigeqqusaanngilagut inunnut ataasiakkaanut tunngammata. Kisianni sulisoqarpoq, misissuisoqarpoq, taamaattumik taakkua naammassinissaat utaqqisariaqarparput. Ilinniartitsisussaaleqinerlu meeqqat atuarnerannut kingunerlutsitsisartoq nunatsinni atuarfiit pillugit siorna ph.d.-nngorniutiminik illersuisup nassuiaatigaa. Soorunami sunniuteqartorujussuussaaq ilinniartitsisut pingasoqarterutaat tiimileriuppata tassa ilinniarsimasuunngippata. Taavalu kinguneqarsinnaalluni tassa meeqqat ingerlariaqqinnissaannut, meeqqat atuarfiat naammassigunikku. Ajornartorsiullu Kommuneqarfik Sermersuumit aamma ilisimalluarpaat, kommunerujussuanngornerullu kingorna iliuuseqarfiginiarlugu assigiinngitsunik suliniuteqaraluarput. Ilungersorluta aamma suliniuteqarpugut forvaltningerput peqatigalugu aaqqissutaagallarsinnaasunik maannakkorpiaq atuarfiup, ukiup atuarfiup aallarteqqinnissaata tungaanut. Aammali tassungaaraannaq isiginngitsumik iliuuseqartariaqarlutik ataatsimiititami siulittaasoq nassuiaavoq. Eqqarsaatigisariaqarpugut piffissaq ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissutissanik sunik ujarlertariaqassanerluta. Tassanilu pingaaruteqartoq soorunami ilinniartitsisut atuarfiup pisortaat taavalu angajoqqaat skolebestyrelse peqatigalugit kiisalu maani politikerit minnerunngitsumillu Inatsisartut peqatigalugu aaqqiissutissanik ujarleqatigiinnissarput. Tasiilami najukkami naasuliartarfimmi inuk toqungasoq marlunngornerup unnuaani nalunaaqutaq marlunnut nassaarineqarpoq. Toqutsisimasutullu pasineqartoq ippassaq tigusarineqareersorlu eqqartuussivimmut sassartinneqarmat ulluni 28-ni tigummigallarneqarallassasoq aalajangerneqarpoq. Toqutaasortaaq kinaassusersineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut ullumi nalunaarput. Toqutaasoq angutaavoq 30 sinnerlugit ukioqartoq ilaqutaasullu kalerrinneqarsimasut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Kalaallit Naggueqatigiillu Inuit ingammik meerartaasa virusinit aseruuttoornerit akioruminaatsittaraat ilisimatusartunit paasineqarpoq. Kiinnip virusimut akiuulluni nungutsitsisussap sanngiillisimanera peqqutaavoq. Aarhus Universitetimi aamma Newcastle Universitymi kiinnikkut ilisimatuussutikkut misissuinerup nutaap takutippaa. Taassuma takutippaa inuit 1500-ugaangata ataatsip kingornuttakkani allanngorneq pigisaraa taamalu virusimit aseruuttoornermut sunnerneqaruminarsitillugu. Nunatsinnili nakorsaaneq Henrik L. Hansen eqqissisaavoq. Taassuma ilisimatuutut misissuineq annikippallaartumik tunngavissaqartoq ilaatigut erseqqissaatigaa. Ilulissani uumasut nakorsaannik ukioq naallugu peqartaraluartoq ukiumi ataasinngulersumi uumasunut nakorsaqanngilaq. Atorfik pingajussaannik maanna inuttassarsiorneqalerpoq. Uumasullu nakorsassaaleqinermi Nuummiit Ilulissiartitsisarnissaq utaqqiisaasumik aaqqiissutaavoq. Qaammatit pingasut ingerlanerini pinngitsooratik taavaniittarnissaat aalajangernikuuarput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup pisortaa Jørgen Isak Olsen KNR-imut oqarpoq. Uumasulli nakorsaat qaammatit pingasut piffissaq tamakkertassanngimmassuk piffissap ilaa uumasut nakorsaqartassanngilaq. Pisortammi oqarnera naapertorlugu Nuummi atorfillit aamma ulapputissaqaqaat. USA-p Kalaallit Nunaanni amerlanerusunik raadareqarnissaq kissaatigaa nutaarsiassaqartitsivik Altinget Arktis taama allaaserisaqarpoq. Russit Kinamiullu Issittup imartaani suliniuteqarnerat nakkutigiumallugu taama kissaateqartut USA-mi illersornissamut ministereqarfiup Pentagonimiit paasissutissiissutigisimagaat Altinget Arktisimi allaaserineqarpoq. Uani USA-p illersornissamut ministereqarfiani imartarput oqaluuserineqarpoq. Amerikamiut illersornissamut ministereqarfiata nunatsinni raadarinik ikkussuinissamut periarfissanik aasaru misissuiartortitsiniarluni naatsorsuuteqartoq nutaarsiassaqartitsivik Altinget Arktis allaaserisaqarpoq. USA-p Kalaallit Nunaanni amerlanerusunik raadareqarfeqalerneratigut russit Kinamiullu imartatsinni nakkutiginiarneqarput. Raadari NATO-p immamik nakkutilliineranut iluaqutaassasoq Pentagonimiit oqaaseqartartoq oqarpoq. Russit iliuuseqarnerulernerat ilutigalugu sumiinnersut sulerinersullu ilisimassallugit pingaaruteqaraluttuinnarpoq. Aamma Kinamiut sikup aakkiartornera ilutigalugu qalasersuaq avannarlikkoqarnerulernersut nakkutigissallugu aamma pingaaruteqarpoq. Altinget Arktisilli allaaserisaa naapertorlugu tamanna kisimi siunertaanngilaq. Taamaaliornikkut aamma Kalaallit Nunaata imartaani unioqqutitsilluni aalisartoqartarnersoq aamma umiarsuit takornariartaatit nakkutigineqarnerannut iluaqutaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Misissuinerit tamarmik Kalaallit Nunaat Danmarkilu qanimut suleqatigalugit ingerlanneqassasut Pentagonimi oqaaseqartartup nutaarsiassaqartitsivimmut erseqqissaatigaa. KNI-mi pisortaanerusimasoq arnanut arfinilinnut nikanarsaalluni tiinganiartarsimasutut qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni eqqartuussaareersorlu suliffeqarfinni Namminersorlutik Oqartussani pigineqartuni taama pisoqartarsimanera akuersaarneqarsinnaannginnerarlugu Inatsisartuni partiit assigiinngitsut qisuariaateqarput. Akuerineqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Aamma taamatut pisoqaqqinnginnissaa suna tamaat aqqutigalugu suliarineqartariaqarpoq. Suliffeqarfinni isaasalerlugu inuiaqatigiit pigisaanni sulisitsisut imaluunniit suleqatigiit iluanni nikanarsaalluni tiinganiartarnerit partiit tamarmiusut akerleraat. Soorunalimi Siumuminngaanniit taamatut kinguaassiuutitigut tinngutkannguttaattuliortarsimanerit akuersaarsinnaanngilluinnarpagut. Tamannalu aamma uagut nammineq partiitsinni nalaatereernikuugatsigu, iliuuseqarfiginikuuarput soorlu nittartakkatsinni takuneqarsinnaavoq tassunga tunngatillugu aamma politikkeqarpugut. Partiillu tallimaasut isumaqatigiittumik oqariartuuteqarput suliffeqarfissuarni aammalu namminersortuni malittarisassat ersarissut pigineqartariaqartut. Tassami malittarisassat ersarittut pitsaasut piusariaqarput. Ila akuersaanngilarput pissuseq taamaattoq. Taamaammat ilaatigut makkua maalaarfissat immaqa isertuussat whistleblowerimik taaneqartartut taakkua sakkortusartariaqarpagut. Kanngutsaatsuliorfigineqarnikut allatulluunniit ajortumik pineqarnikut ittumininngaanniit taakkua maalaarsinnaasariaqarput aamma kinguneqartitsisumik. Suliffeqarfinnilu suugaluartuni taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu inatsisitigut malittarisassani aaqqissuusseqqittoqartariaqartoq politikerit kaammattuipput. Suna tamaviat qulaaniit aalajangersorniarsaassavarput taamaattorli inuit illersugaanerat taanna maannakkut pioreertoq inatsisitigut. Tassa taannaavoq sakkussarisuaannarpoq annerpaaq. Taannalu aamma atorlugu suliffeqarfiit namminneerlutik aaqqissuussisinnaapput sulisutik illersorlugit. Taassuminngaanniit suli kaammattornerunissaa suli qarmarsaajuarnissaq taanna eqqarsaatigalugu immaqa aningaasarpassuarnik atuinngikkaluarluni kisianni inuiaqatigiinni taanna pisoq avaanngunartoq kikkut tamarmik ilinniarfigisariaqaraat. Taamaammat inuiaqatigiinni suliffeqarfinni suugaluartunilluunniit una aaqqissuusseqqinneq atorneqartariaqarpoq pisortat ingerlataa kisima aallaaviginngikkaluarlugit tassani inatsisitigut malittarisassaqarnissaa ersarissumik aammalu qanoq iliortoqartarnissaa arlaatigut pisoqartillugu. KNI-mi pisortaanerusimasoq arnanut arfinilinnut nikanarsaalluni tiinganiartarsimasutut qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni Eqqartuussiveqarfik Qeqqani aprilip 19-ianni eqqartuunneqarpoq. Tamannalu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut unnerluussisussaatitaasut assigalugit nammineerluni ingerlateqqippaa. Qaqortumi mittarfiliornissap qanoq ingerlanneqarnissaa pillugu Kalaallit Airports, Kommune Kujalleq sanaartortussallu Canadameersut Binikon Qaqortumi innuttaasut paasissutissiillutik pingasunngormat ataatsimiisitsipput. Mittarfik illorsuartassaalu naammassippata qanoq isikkoqassanersut pillugit titartakkamik piviusuusaartitamik filmiliaaraq takutinneqareersoq qilanaartut nuannaartullu imaaginnavipput. Mittarfissap sanaartorneqarnerani innuttaasut sulisitsisullu malinnaatinneqarnissartik peqataatinneqarnissartillu qularutiginngilaat. Qaqortumi innuttaasut ippassaq ataatsimiitinneqarnerminni. We are on final approach. How copy? Over. Titartakkanik piviusuusaartitamik filmeeraliaq una takugamikku ataatsimiigiaqataasut mittarfimmut mittuusiinerput. Tassa taamatut takorloorusinnaanngorlugu imaluunniit isaasalerlugu takusinnaanngorlugu, pikkunaqaaq. Tassa soorunami nuannaajallannaqaaq aamma soorunami qamuuna misigisimavunga ukiorpassuarni suleqataaninni anguniakkat. Kiisami tassa piviusunngortussanngornerat saqqummiunneqarnerani assut qamuuna misigisaq nuannerpoq. Mittarfissap 1500 meterisut takissuseqartup sanaartorneqannginnerani piareersartoqarnera Qaqortormiut malugeqqaagassaraat. Qamussuit nunaminertangaatsiami uani qaartiterinermut assaanermut allanullu atorneqartussat amerlasuut tikisinneqalerput. Mittarfiliortussallu Canadameersut najugaqarfissaat illuaqqat 50-it missaaniissangatinneqartut sanaartorfissap eqqaani aamma sanaartorneqassallutik. Qaqortumi Sulisitsisut Peqatigiiffiani siulittaasoq peqataatinneqarluarnissaminnik neriuuteqarpoq. Vi skulle gerne selv være med. Nammineerluta peqataasariaqarpugut Nuummi Ilulissanilu malinnaaninni nunaqavissunik amerlasuunik suleqataasoqarnera maluginiarsimavara. Maani aamma taamaassasoq neriuutiginarpoq. Qaqortumilu peqatigiiffimmi siulittaasutut oqaloqatigiinnermi peqataaniarpunga, taamaalilluni nunaqavissut sapinngisamik amerlanerpaat sulisorineqarsinnaaniassammata. Mittarfiliortussat 70-it missaanik amerlassuseqassasut Canadamiut suliffeqarfiata Pentagonip naatsorsuutigaa. Taakkunanngalu nunaqavissut 2030 akornanniissallutik. Atorfiillu ukiuni pingasuni suliffiusussat 23-t suliffissarsiussarfimmi Majoriaq Kujallermiit inuttassarsiuunneqaqqammerput. Neriuppugut maani inuussutissarsiortut Kujataani iluaqutigilluarumaaraat. Oqariartuutigisaa taanna nunaqavissunik qanimut suleqateqarlutik suliamik ingerlatsinissartik ingerlanniaraat. Soorunami tamakkua tamarmik tusakka nuannerpoq. Qaqortumili mittarfissaq pillugu innuttaasunut paasissutissiilluni ippassaq ataatsimiititsineq nalunaaquttap akunneri marluk ingerlanneqareersoq tusarnaariat paasisaqarluarneqarput. Allaanngilaq uanga naakasimmiit tassa mittarfissaq naammassinissaa. Qaqortumi mittarfissaq 2025-mi ukiup naalernerani atoqqaartinneqartussatut pilersaarutigineqarpoq. Ukiuni kingullerni Kalaallit Nunaat soqutigineqaleraluttuinnarpoq, taama oqartoqartuartarpoq. Filmillu nangeqattaartuliat aamma piviusulersaarutit nunarput pillugu saqqummertut imaaginnavipput. Kingullertut piviusulersaarut DR-ip suliaa Historien om Grønland og Danmark. Tassa Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuassartaat sapaatiummat takuteqqaarneqarpoq. Nunatta isiginnaagassiani assigiinngitsuni saqqummilaartinneqarnera nunarput pillugu ilisimasaqarnerulernermik kinguneqassasoq oqaluttuarisaaneq pillugu ilisimatuup oqaatigaa. Suinnaannik Grønlands forsvundne børn. Historien om Grønland og Danmark, Byen, hvor børn forsvinder, Borgen, Thin Ice, Against the Ice, Tumu, allallu pillugit isiginnaagassiat piviusut pisuusaartitallu ukiuni kingullerni saqqummillattaapput. Taamaalilluni aamma nunatsinni pissutsit annertunerusumik paasineqariartussaapput taamaalillutik. Daniel Thorleifsen oqaluttuarisaaneq pillugu ilisimatuujuvoq. Aamma isiginnaagassiami piviusulersaarummi Historien om Grønland og Danmarkimi peqataalluni. Taassuma nunatta saqqumilaartinneqarnera assigiinngitsunik peqquteqarsoraa. Oqaluttuarisaanerlu ilaatigut pillugu saqqumilaartitsineq iluaqutissartaqassasoq qularinngilaa. Tassa nunarput pillugu qallunaat ilisimasaat annertoorsuunngillat. Taamaammat taamatut saqqumilaartinneqarnera soorunami nunatsinni annertunerusumik paasinerulernissamut aamma kinguneqartussaasoq qularutissaanngilaq. Ilisimasallu annertunerulerpata paaseqatigiinnerunermik kinguneqarsinnaanera Daniel Thorleifsenip qularinngilaa. Tassa paaseqatigiinneq anguniarneqassappat soorunami aamma nunatsinnut tunngasut paasisat annertunerusumik aamma tassuuna saqqummissapput. Massakkut immaqa tusatsiakkat tunaartaralugit oqallinneq ingerlattarpaat soorlu qallunaat isiginnittarnerat kalaallinut aamma tusatsiakkat aqqutigalugit immaqa pineqartarput amerlasuutigut. Kisianni massakkut immikkut takussutissalinnik taamatut suliaqartoqarnera isumaqarpunga paasinninnerulernermut aamma kinguneqassasoq. Historie. Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuassartaat pillugu piviusulersaarutip Historien om Grønland og Danmark immikkoortuisa aappaat sapaatiuppat maajip aallaqqaataani aallakaatinneqassaaq. Pinngortitaleriffik nunatta imartaani ilisimatuussutsikkut misissuinermut atugassamik umiarsuartaavat, tassa Tarajoq, Nuummut marlunngormat tikippoq. Tarajoq misissuutinik allanit pisinnaasaqarnerullunilu Issittup imartaani angalanissamut sanaajuvoq. Nunatta imartaani aalisakkanik qaluerilunnillu nunattalu imartaanut misissuutissaq umiarsuaq nutaaliaasoq, tassa Tarajoq, Nuummut silarlukkaluaqisoq marlunngormat tikippoq. Umiarsuaq 60,4 meterinik takissuseqarpoq, sumiissusersiutinik attaveqaatinillu atortorigissaarami avannarparterluarsinnaassasoq Pinngortitaleriffimmiit nalunaarutigineqarpoq. Umiarsuaq Spaniami amutsivimmit Balenciagamit sananeqarpoq. Tikimmallu niuffiortut Pinngortitaleriffimmilu sulisut nuannateqaat. Tassa kusanaqaaq. Qangali utarpannikuullutigu coronaamut aqqusaarlugu pinikuugamiuk, taamaammat nuannaartorujussuuvoq kiisami nunatsinnut apuummat. Qilanaarnikuuvoqarput, tassami periarfissatsialaat arlallit nunatsinnut aammalumi nunanut allanut neqeroorutigisinnaassagut atorluarneqarsinnaasut massakkut tassa ammaaffigineqaramik. Nunarput tamarmi pilluarli. Nunatta tassa aajuna ilisimatuussutsikkut umiarsuartaava. Pinngortitaleriffiup umiarsuartaava Tarajoq 235 millioner koruuninik akeqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat Aningaasaateqarfimmiillu Aage V. Jensens Fondimit aningaasalersugaalluni. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, erseqqissaatigissavara nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Qanoruumilu aallakaateriikkagut aamma isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.